Good morning. Today again we are going to discuss about the Transfer of Property Act, and the topic that we are going to discuss here is conditional transfer. The conditional transfer will be covered under the sections of 25, 28, section 10 and 11 of the Transfer of Property Act 1882. So आज का जो विषय है वो सशर्त अंतरण के बारे में है, जो कि संपत्ति अंतरण अधिनियम की धारा 25, 28, धारा 10 और 11 के अंतर्गत प्रावधानित की गई है. So when we are going to discuss about the conditional transfer, first of all we have to know that every owner of the property who is competent to transfer has freedom to transfer his property either absolutely or conditionally. Where property is transferred absolutely, it is called unconditional transfer, and the transferee gets the interest without any limitation or subjection. On the other hand, when the property is transferred conditionally, that is, the transfer lays down certain conditions while transferring the property, it is called conditional transfer, and the legal effect of such transfer may vary according to the condition attached to it. So these conditions may be of three kinds: condition precedent, condition subsequent and collateral condition. So जैसा कि हमने बताया, आज का विषय है सशर्त अंतरण. और जब कोई प्रॉपर्टी अंतरित की जाती है, जो कोई संपत्ति अंतरित की जाती है, तो जो उसका ओनर है, जो उसका स्वामी है, उसके पास पूरा अधिकार होता है कि वो प्रॉपर्टी को पूर्णतया अंतरित करे या शर्त के साथ सशर्त अंतरण करे. सो जब कोई प्रॉपर्टी पूर्ण रूपेण अंतरित की जाती है, तो जो अंतरित होता है उसको वह संपत्ति पूरे अधिकार के साथ मिल जाती है. लेकिन जब कोई अंतरण सशर्त होता है, कंडीशनल होता है, और कुछ ऐसे कंडीशन उस पर लगाए जाते हैं कि ट्रांसफरी कंडीशन को फुलफिल करने से ही प्रॉपर्टी को प्राप्त करेगा, संपत्ति को प्राप्त करेगा, तो वो सशर्त अंतरण होता है. और जो अंतरित होता है वो प्रॉपर्टी को उस शर्त के अधीन ही प्राप्त करता है. और ये जो अंतरण होते हैं ये सशर्त अंतरण की श्रेणी में आते हैं. एंड जो शर्तें होती हैं या सशर्त अंतरण होता है वो तीन तरह से हो सकता है. एक होता है कंडीशनल प्रेसिडेंट, कंडीशनल सब्सिक्वेंट, दूसरा कंडीशनल सब्सिक्वेंट, और तीसरा कोलैटरल कंडीशन. पूर्ववर्ती शर्त, पश्चातवर्ती शर्त और सहवर्ती शर्त के साथ अंतरण किया जा सकता है. सहवर्ती शर्तें लगाई जा सकती हैं. तो हमने क्या देखा? हमने ये देखा कि या तो शर्त पूर्ववर्ती होगी, या शर्त पश्चातवर्ती होगी, या शर्त सहवर्ती होगी. सो द कंडीशन दैट कैन बी इम्पोज्ड मे बी either condition precedent or condition subsequent or maybe collateral condition. So now we are going to discuss one by one what are the meanings of these conditions. So condition precedent means the transfer of property by fulfilling the condition that has been imposed. It means this type of conditions will be fulfilled prior to the transfer of the property. So in other words, we can say that where terms of transfer of property impose a condition to be fulfilled before a person take the property, it is called condition precedent, and the transfer is subject to the fulfillment of condition precedent. So condition precedent में क्या होता है कि पहले आपको condition fulfill करनी पड़ेगी, then the transferee will get the interest in the property. It means transferee has to fulfill the condition, thereafter he will get the property. Just for example, if A gifted his property to be subject to the condition that B should first marry to C. So in this condition, precedent is there, condition precedent is there. So B will get the property, but first of all, he has to marry with C. If he does not do so,
the house cannot be transferred to his favor. So we have to pay attention on this example. Mr. A is owner of the property. He gifted his property to B subject to the condition that B should first marry to C. What is the property? Property is a house here. So this is a condition precedent, and B will get the property. But first he marries with C. It means there is condition precedent. If he does not do so, the house cannot be transferred in his favor. तो पश्चातवर्ती शर्त के बारे में ये होता है कि पहले पश्चातवर्ती शर्त आपको पूरा करना पड़ेगा. ओनली देन द अंतर्ती विल गेट द प्रॉपर्टी, ट्रांसफरी विल गेट द प्रॉपर्टी. अंतर्ती को तभी संपत्ति मिलेगी जब पहले पूर्ववर्ती शर्त पूरी की जाएगी. यहाँ हम एक उदाहरण के साथ इसको समझ सकते हैं कि ए एक जो कि संपत्ति के स्वामी है, उन्होंने बी को उस संपत्ति को इस बी जो है उसको मिस्टर ए जो उस संपत्ति के स्वामी है, उन्होंने उस संपत्ति को बी को अंतरित किया इस शर्त के साथ कि बी पहले सी से ब्याह कर ले. तो ये कंडीशन क्या होगी? दिस कंडीशन इज नोन एज कंडीशन प्रेसिडेंट. यह शर्त क्या है? ये पूर्ववर्ती शर्त है, और बी को पहले बी से शादी करनी पड़ेगी तभी उसको वो संपत्ति मिलेगी. अगर वो ऐसा नहीं करता है तो संपत्ति उसको नहीं मिलेगी. So in condition precedent, one thing is very clear, that first of all condition must be fulfilled. So this in the second condition, if we go and see that, what is the second condition? That is known as condition subsequent. Condition subsequent, अगर हम धारा 28 देखते हैं, if you go and see section 28, the things become clear. A condition subsequent is the condition which required to be fulfilled after the transfer of property has already taken place. It means in condition subsequent, what happens? First of all, property is transferred, but certain conditions are imposed on that transfer, and transfer is bound to fulfill those conditions. And where this condition subsequent has been imposed on transfer, the property is wasted in transferring, but the transfer will be affected by the fulfillment of fulfillment of the condition. If transferee does not fulfill the condition, means subsequent condition, this is condition subsequent. If transferee is not fulfilling the condition subsequent, though he has become transferee of the property, but if he violates the condition subsequent, the property will revert back to the transferor. तो पश्चातवर्ती शर्त में क्या होता है? पश्चातवर्ती शर्त में यह होता है कि संपत्ति का अंतरण अंतर्ती के पक्ष में हो जाता है, लेकिन कुछ उस पे शर्तें रहती हैं. उन शर्तों को अगर अंतर्ती पूरा नहीं करता है और उनका उल्लंघन करता है, तो बाद में वो प्रॉपर्टी अंतरणकर्ता को वापस चली जाती है. So let us take an example to understand the condition subsequent. Mr. A is there who transfers a land to B with the condition that B will not make any permanent structure there. What happens? Mr. A is having a barren land and he transfers this land to Mr. B with the condition that B will not make any permanent structure on that land. If B constructs any permanent structure there, that means he is violating the condition subsequent. It means the moment he violates the condition subsequent, the property will be seized. And will be seized here means the interest of transferee will be seized and the properties will revert back to the transferor. एक व्यक्ति है जिन्होंने एक संपत्ति मिस्टर बी को इस शर्त के साथ अंतरित किया कि बी उस पर कोई अस्थायी निर्माण नहीं करेंगे, लेकिन अगर बी उस पर कोई अस्थायी निर्माण शुरू करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि उन्होंने पश्चातवर्ती शर्त का उल्लंघन किया है. हालांकि वो संपत्ति के अंतर्ती हो गए थे, लेकिन जैसे ही उन्होंने पश्चातवर्ती शर्त का उल्लंघन किया,
उनके फेवर में जो वो संपत्ति है उसमें उनका जो हक है वो समाप्त हो जाएगा एंड द प्रॉपर्टी विल रिवर्ट बैक टू द ट्रांसफरर. Now third condition is collateral condition. What is the meaning of collateral condition here? So collateral condition is a condition where requirements are to be fulfilled simultaneously with the transfer. It means what happens? The condition will be fulfilled at the time of transferring the property, neither before nor after. Rather, it would be fulfilled while property is being transferred. Let us take an example to understand the concept of collateral condition. One Mr. A is there and he leases his property to B so long as B resides in house of A. And the condition is here, what is the nature of condition here is, the condition is collateral. Why collateral is there? Because the moment A is making the lease in favor of B, and the condition is B can be there in the property so long he is interested to reside there. It means the condition is simultaneously running. The transfer remains in operation till B fulfills the condition, means till Mr. B resides there, the transfer will remain valid. And the moment Mr. B stops residing there or he vacates the house, then the collateral condition is deemed to be ended, deemed to be ceased, and he will lose the interest in the property. So this is collateral condition. Okay. Now let us see what has been provided under section 25. Section 25 that also talks about the conditional transfer. Let me read the section, what is mentioned in the section. The section says an interest created on a transfer of property and dependent upon condition fails if the fulfillment of the condition is impossible or is forbidden by law or is of such nature that it permitted you to defeat the provisions of any law or is fraudulent or involves or implies injury to the person or property of another, or the court regard it is immoral or opposed to the public policy. So what we got here, section 5, if you see the section 5 says that a condition precedent is void. Condition precedent is void if its performance is either impossible or unlawful. So two things are there. Where a condition precedent is void, the transfer of property is also void. Just we have to pay the attention that if condition precedent itself is void, the transfer of property is also void and the transfer fails. What does it mean? That is, it will not come into effect because the condition cannot be fulfilled. Why? Because condition itself is impossible. So धारा 25 जब हम देखते हैं ट्रांसफर संपत्ति अधिनियम की, तो उसमें ये कहा गया है कि दो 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 दशाओं में जो पश्चातवर्ती शर्त है, पूर्ववर्ती शर्त है, वो शून्य मानी जाएगी. नंबर 1 क्या है? जब उसका पालन ही असंभव हो, और जो जब सेकंड क्या कंडीशन, सेकंड ये है कि जो जब वह अवैध है. तो जब कोई कंडीशन प्रेसिडेंट या पूर्ववर्ती शर्त इस आधार पर वाइड है, इस आधार पर शून्य है कि उसका पालन असंभव है या वो अनलॉफुल है, अवैध है, देन वो शर्त शून्य मानी जाएगी. अगर शर्त शून्य मानी जाएगी तो उसका जो उस शर्त के आधार पर जो अंतरण है वो भी फेल कर जाएगा. इसका कारण यह है कि वो शर्तें पूरी ही नहीं की जा सकती है, अगर पूरी की जाएगी तो वो अवैध होगी. सो द लॉ अनलॉफुल here mean, what is the meaning of unlawful here? Because two things are there. If condition is impossible, under what situation a condition is impossible, it depends upon the nature of the condition. Second thing is, when a condition is deemed to be unlawful, when, under what circumstances the condition shall be deemed to be unlawful. If we go and see section 23 of the Indian Contract Act 1872,
it makes and provides the situation under what circumstances an agreement is deemed to be unlawful. So, situation when the condition will be deemed to be unlawful. Number one, if it is forbidden by law. Second, if it defeats the provision of the law. Third, if it is fraudulently obtained. Fourth, if it involves any injury to person or property. Next one, if it is opposed to public policy. तो दो दशाएं ऐसी हैं जब कंडीशन को फुलफिल नहीं किया जा सकता है। पहला यह है जब वो असंभव है, दूसरा जब वो अवैध है। और कब कोई कंडीशन अवैध मानी जाएगी, इसके लिए अगर आप देखें धारा 23 भारतीय संविधान अधिनियम की धारा 23 को अगर हम देखते हैं तो उसमें जो कंडीशन एक इलीगल एग्रीमेंट के लिए, कब कोई एग्रीमेंट इलीगल हो जाता है, इसके लिए आप धारा 23 इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की जब देखते हैं, वही चीजें यहाँ भी लागू हैं कि कब हम कह सकते हैं कि एक कंडीशन, द कंडीशन दैट हैज बीन मेंशन इन द एग्रीमेंट ऑफ ट्रांसफर इज अनलॉफुल, दैट इज यदि वह विधि द्वारा मान्य नहीं है या फिर वो विधि के प्रावधानों को फेल करता है। तीसरा है कपटपूर्ण। चौथा है यदि कोई ट्रांसफर के पहले कोई ऐसी शर्त लगाई गई है, शर्त का नेचर ऐसा है कि वो दूसरे की संपत्ति या दूसरे को वैयक्तिक रूप से हानि पहुंचाता है या फिर वो लोक नीति के विरुद्ध हो। अगर ऐसी कोई शर्त है तो वो शर्त शून्य मानी जाएगी। इफ द कंडीशन दैट आर इम्पोज्ड लाइक forbidden by law, defeat the provision of the law, fraudulent, involves any injury to public or property, and third, if it is opposed to public policy, then that condition shall be deemed to be void. And if the condition in this situation is void because of these things, then such transfer will also fail. After that, if we read section 26 of the Transfer of Property Act 1882, it says that if the condition precedent which is lawful, we have to pay attention to this. If the condition precedent which is lawful, even substantially complied with the law, shall presume the condition precedent has been fulfilled. Very important thing. If condition precedent which is lawful means the condition which has been imposed at the time of transfer, and that condition has been substantially fulfilled, not exactly the conditions are complied, rather substantially it has been fulfilled, the law shall presume that the condition has been fulfilled, even if it has not been completely fulfilled, rather it has been substantially fulfilled. Okay, so substantially fulfilled का क्या मतलब हुआ? Substantially fulfilled का मतलब ये हुआ कि अगर कोई शर्त ऐसी लगाई गई है कि जिसमें 4-5 शर्तें लगाई गई हैं. For example, there is one illustration. If you go and see the section 26, a transfer rupees 5,000 to be on the condition that he shall marry with the consent of C, D, and E. Just let me read again. A transfers rupees 5,000 to Mr. B on condition that he shall marry with consent of C, D, and E. Now E dies. Suppose E dies before taking the consent of Mr. E. B marries with consent of C and D. B is deemed to fulfill the condition as laid down in this agreement. Okay, means suppose Mr. A transfer the property to Mr. B with the condition that if you are going to marry, you have to take consent of X, Y, and Z. And suppose Z dies before taking the consent, but before marrying, Mr. B takes the consent of X and Y, that is deemed to be substantially fulfilled, rather not completely. क्यों? कि Mr. E या Z has already dead. उनकी सहमति नहीं ली जा सकती है.
इसको हम देखते हैं। दो सपोज मिस्टर ए है, एक ऐसे आदमी है जिन्होंने संपत्ति का अंतरण मिस्टर बी को इस शर्त के साथ किया कि जब भी आप विवाह करेंगे तो आप क ख और ग से सहमति लेके ही करें। तो सपोज कि ग क ख ग में से ग सहमति लेने के पहले ही मर जाते हैं, तो यहाँ पर जब भी मिस्टर बी अपना विवाह करने के लिए जाते हैं तो उन्होंने क और ख से अगर सहमति ले लिया तो ये माना जाएगा कि उन्होंने कंडीशन जो इम्पोज की गई थी, दैट वाज कंडीशन प्रेसिडेंट, हैज बीन कंप्लीटली फुलफिल्ड दो ही डिड नॉट टेक, उन्होंने ग से अपनी सहमति नहीं ली क्योंकि ग ऑलरेडी मर चुके हैं। फिर भी ये माना जाएगा कि शर्त का सारवान रूप से पालन कर दिया गया है, पूर्ण रूपेण नहीं लेकिन सारवान रूप से पालन किया जा चुका है। अब हम देखते हैं धारा 28 सेक्शन 28। व्हाट इज सेड इन सेक्शन 28? सेक्शन 28 सेज दैट ए ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी इंटरेस्ट में दैट in a transfer of property, interest may be created in favor of a person with the condition on happening or non-happening of any uncertain future event. If it is based on the happening of any uncertain future event and that event does not happen, then the property would be divested from the transferee to another person. Let us try to understand. Means if any property has been transferred on the basis of happening or non-happening of any uncertain future event, and this uncertain future event, if it is based on happening of uncertain future event and that event does not happen, then transferee will not get the property. Even if he has got the property will be divested to the transferor or any other person to whom the transferor has directed. का मतलब ये हुआ कि अगर कोई संपत्ति का अंतरण इस शर्त के साथ किया गया है कि वो किसी फ्यूचर की घटना पर आधारित है, फ्यूचर की घटना पर आधारित मतलब फ्यूचर की घटना के होने या ना होने पर अगर आधारित हो, और मान लीजिए कि यक्स ने एक प्रॉपर्टी वाई को ट्रांसफर किया इस आधार पर कि जो फ्लाइट दिल्ली से चला है, इफ ही डजंट रीच टू गुवाहाटी देन यू विल गेट द प्रॉपर्टी। सपोज द फ्लाइट दैट स्टार्टेड हिज जर्नी फ्रॉम दिल्ली, वो गुवाहाटी पहुंच गया, तो यहाँ पर वो आधारी तक नहीं पहुंचेगा। अगर प्रॉपर्टी सॉरी फ्लाइट नहीं पहुंचेगी तो मिस्टर बी को अगर प्रॉपर्टी मिलनी है, और फ्लाइट पहुंच गई तो क्या हुआ, जो प्रॉपर्टी मिस्टर बी को थी मिली थी जिसका उनको पोजीशन था, वो पोजीशन वापस ए को चला जाएगा, ट्रांसफरर को चला जाएगा, या फिर ट्रांसफर ने किसी और को निर्देशित किया है तो उसको मिल जाएगा। सिमिलरली if it is based on the non-happening of any uncertain future event and such incident happens, if the condition that has been imposed is non-happening of the event and the property was transferred with the condition that the future event would not happen. But the moment the future event happens, then property would be divested from transferee to transferor. Means संपत्ति का अंतरण जो हुआ है फ्यूचर अनसर्टेन इवेंट पे, अगर नॉन हैपनिंग पे है और वो घटना अगर हो जाती है तो प्रॉपर्टी विल रिवर्ट बैक टू द ट्रांसफरर। But we have to see that the provision of this section is section 28 is subject to the provision of section 11, section 10, 12, 22, 23, 24, 5 and 27 of the Transfer of Property Act 1882. You see, some condition subsequent and condition precedent. Regarding condition subsequent, the condition must be strictly performed, not substantially. Just we earlier got one question, illustration we discussed, that even if he took the consent of two persons regarding his marriage, that is deemed to be substantially fulfilled. It means that is deemed to be complied by the transferee. In earlier example,
But here, when the condition subsequent has been imposed on transfer of any property, then transferee is bound to fulfill that condition strictly, not substantially. Let us take an example. One person is there, Mr. A is there. A transfers the garden to B with the condition that we will not cut a particular tree. If B cuts down that particular tree, the interest regarding garden will be divested in favor of C. This is mentioned there. This is mentioned there in the condition while Mr. A was transferring the property to Mr. B. He imposed the condition, okay, I am transferring this property to you, this jungle to you, but this particular tree you will not cut. And if you cut this particular tree, the property will go to C. It will not remain with you. And here, if B cuts down that tree, property will immediately went to the possession of Mr. C. This is one thing. Here, what happens? Jungle has been transferred. There are many trees, but direction was that a particular tree, suppose the name of that tree is X, you have not to cut that tree number X. But Mr. B cut the tree number X, then immediately property will be divested to Mr. C. But suppose Mr. B cuts down many trees of the jungle, but he did not cut that particular tree, that Mr. Tree number X, then it shall be presumed that he has fulfilled the condition and he did not cut the X number tree, so property will not be divested from B to C because he cut many trees but did not cut X. Strictly he followed. अब हम बात करते हैं कि जब कंडीशन सब्सिक्वेंट इंपोज की जाती है, कंडीशन सब्सिक्वेंट जैसे हमने पहले कहा कि अगर पश्चातवर्ती शर्त किसी अंतरण के समय इंपोज की गई है तो वो पश्चातवर्ती शर्त का पूर्णतः पालन करना होगा, सारवान रूप से पालन करना इसमें नहीं चलेगा। उदाहरण के लिए ए ने एक जंगल है, जंगल में बहुत सारे उसके पेड़ हैं, वो सारा उन्होंने जंगल बी को ट्रांसफर किया, अंतरित किया, लेकिन एक कंडीशन लगाया कि उसमें एक पेड़ ऐसा है जिसका सपोज यक्स नाम है, यू हैव नॉट टू कट एक्स ट्री। मिस्टर अंतरती, तुम यक्स नाम के पेड़ को नहीं काटोगे। सो व्हाट हैपेंड द मोमेंट मिस्टर बी अंतरती कट्स ट्री नंबर एक्स, उसको काटता है, यक्स पेड़ को काटता है, तो तुरंत ही वो अंतरण या तो अंतरण करता अंतरक को चली जाएगी या फिर अंतरक ने अगर किसी को निर्देशित किया है कि चलो अगर तुम शर्त का उल्लंघन करोगे तो ये संपत्ति तुम्हारे पास से हटकर ये ग को चली जाएगी या बादशाह को चली जाएगी, जिसको ए ने कहा है उसको चली जाएगी। जैसे ही शर्त का उल्लंघन भी करता है प्रॉपर्टी अंतरक द्वारा निर्धारित व्यक्ति को चली जाएगी। बट होता क्या है कि अगर बी ने जंगल के 20 पेड़ काट दिए बट उसने यक्स नाम के पेड़ को नहीं काटा, तो ये माना जाएगा कि उसने शर्त का पूर्णतया पालन किया है और वो संपत्ति उसके पास ही रहेगी। तो हम यहाँ देखते हैं कि कंडीशनल सब्सिक्वेंट मस्ट बी स्ट्रिक्टली फॉलोड। ओके, नाउ वी हैव टू डिस्कस सेक्शन 10 एंड सेक्शन 11। सेक्शन 10, 10, 11, 12, 17 deals with the condition subsequent. So here we are going to discuss about the condition restraining alienation that has been provided under section 10 of the Transfer of Property Act. So 10, 11, 12, 17, as I told you, deal with the conditions subsequent, and in these sections certain conditions subsequent have been declared void. Void condition subsequent has no effect and the transfer is not bound by it. He may or may not fulfill that condition.
So we have to go through section 10, 11, 12, 17. Whatever conditions are imposed here are not required to be fulfilled because these conditions are considered as void. These conditions are declared void condition and transferee is not bound to fulfill these conditions. तो धारा 10, 11, 12 और 17 के अंतर्गत जो शर्तें अनिर्धारित की गई हैं वो पश्चातवर्ती शर्त के अंतर्गत आती हैं और इन शर्तों को शून्य माना गया है, शून्य घोषित किया गया। अगर इस तरह की कोई शर्त लगाई जाती है तो अंतर्ती उन शर्त को मानने के लिए बाध्य नहीं है। So let us go and discuss section 10. Section 10 says that if a transfer is made subject to the condition that if a transfer is made subject to the condition by which the transferee who now become owner is absolutely restrained from disposing of or parting of his interest in the property, such condition is void and the transfer is valid, and the transfer is valid. You have to pay attention. So what happened? Let me read sections 10 first, then we'll go again. Where property is transferred subject to the condition or limitation absolutely restraining the transferee or any person claiming under him from parting with or disposing of his interest in the property, the condition or limitation is void, except in the case of lease, where the condition is for the benefit of the lessor or those claiming under him, provided that property may be transferred to or for the benefit of a woman not being a Hindu, Mohammedan, or Buddhist, so that she shall not have power during her marriage to transfer or charge the same or her beneficial interest therein. This is the provision exactly mentioned under section 10. So here we are talking about section 10. So section 10, what is said in the section 10? Section 10 says that if the transfer is made subject to condition by which transferee property has been transferred, transferee means here who becomes owner of the property is absolutely restrained from disposing of or parting of his interest in the property. So here actually he may not be owner, rather he is transferee, antarti ho jata hai, and the condition that has been imposed is absolutely restraining from disposing of or parting of his interest in the property, then such condition is void and the transfer in favor of transferee is valid. So यहाँ पे हम देखते हैं कि धारा 10 में क्या लिखा गया। धारा 10 कहती है कि अगर कोई अंतरण ऐसा किया जाता है जिसपे शर्त लगाई जाती है कि अंतर्ती संपत्ति का अंतर्ती जो कि अब उस संपत्ति का हकदार हो गया है, उसमें यह लगाया गया है कि ये अंतर्ती उस प्रॉपर्टी को डिस्पोज नहीं कर सकता, किसी और को ट्रांसफर नहीं कर सकता और किसी और को दे नहीं सकता है, तो ये कंडीशन जो है वो शून्य मानी जाएगी और अंतर्ती के फेवर में जो अंतरण हुआ है वो वैध माना जाएगा। इट मीन्स अंतर्ती इज नॉट, अंतर्ती उस शर्त को मानने के लिए बाध्य नहीं है। सो अंडर सेक्शन 10 ओनली दैट कंडीशन हैज बीन डिक्लेयर्ड void which absolutely restrains the alienation. Restraint is absolute if it totally, when we consider that restraint is absolute. A restraint is deemed to be absolute if it totally takes away or curtails the right of disposal by the transferee. इसका मतलब ये होता है कि अगर संपत्ति का अंतरण धारा 10 के अंतर्गत होता है और उस पर कोई ऐसी शर्त लगाई जाती है जो कि अंतर्ती को पूर्णतया उस संपत्ति को अंतरण करने से रोकती है, संपत्ति को किसी को देने से पूर्णतया रोकती है, पूर्ण रूप में रोकती है। एब्सोल्यूट रिस्ट्रिक्शन मीन्स ये कहा जाता है तुम किसी को नहीं दे सकते, मैं तुमको ये प्रॉपर्टी दे रहा हूँ लेकिन तुम किसी और को इसको नहीं दोगे, तो इसका मतलब इस पे एब्सोल्यूट रिस्ट्रिक्शन लगा दिया गया है। then that restriction will be void, वैसा restriction void माना जाएगा and the transfer in favor of transferee will be deemed to be valid. But this section provides only about the absolute restriction. ध्यान रखना इस बात को कि ये धारा जो है केवल ऐसी शर्त को void करती है
which is absolutely restraining the transfer or alienation of the property. This section makes only those conditions void which absolutely restraining the transferee to realienate the property. If this condition is void and void, okay, तो केवल ऐसी शर्तों को ही शून्य घोषित करती है जो शर्तें अंतर्ती के ऊपर यह शर्त अधिरोपित करती है कि वो प्रॉपर्टी तो उसको मिल गई है लेकिन वो किसी अन्य को ट्रांसफर नहीं करेगी। तो ऐसी शर्तें अगर हैं तो वो शर्त शून्य मानी जाएगी और अंतर्ती उस प्रॉपर्टी का हकदार माना जाएगा। तो इस सेक्शन में क्या देखते हैं हम? We generally get in this section that the property has been absolutely transferred or property has been partially transferred. It has not been made clear. What is written there? The section provides only about the absolute restriction, but it remains silent about the partial restriction. मैंने अभी तक आपको क्या बताया कि यह है कि this condition in this section it has been said if the condition absolutely restraining the transferee to realienate the property, absolutely restraining, but it doesn't talk about the partial restriction. So if section is not talking about the partial restriction, then law shall presume or the section is presumed that the condition of partial restriction is valid. So what we get that say if it is not mentioned in section 10 that whether partial restriction is valid or not, but law shall presume that partial restriction will be valid and it must be enforceable. And if partial restriction is not being fulfilled by the transferee, then transferee will lose his interest in the property. Whereas if the restriction was absolute in nature, that is not required to be fulfilled by the transferee, and transferee shall be deemed to be the entitled person of that particular property, even if he is not fulfilling the condition. But if the condition that has been imposed by the transferor is of the partial restrictions nature, then transferee is bound to fulfill that condition and that condition is deemed to be valid. If transferee does not fulfill that condition, then he will lose his right. Let us take an example. A sells his house to B with the condition that B cannot transfer it to anyone. What is condition there? If A sell his house to B with the condition that B cannot transfer it to anyone. So he cannot transfer to, this is called absolute restriction. It means this condition is void because it is absolute restriction, it is void. And the interest in favor of transferee means property in favor of transferee will be valid. So the transferee's interest over the property shall be deemed to be valid. Second illustration we can see, A transfers his property to B with the condition that B cannot transfer the property to anyone. Please pay attention. A transfers his property to B with the condition that he cannot transfer the property to anyone except C. Except C. This condition is void because C may be the person not to be interested in purchasing such property. दोनों एग्जाम्पल को हम पहले देखते हैं, देन वी विल गो टू द थर्ड एग्जाम्पल. सपोज मिस्टर ए है, उन्होंने अपनी प्रॉपर्टी को मिस्टर बी को बेच दिया. बेचने का मतलब क्या हुआ? ओनरशिप ट्रांसफर कर दिया विद द कंडीशन दैट बी कैन नॉट ट्रांसफर. मतलब एक शर्त के साथ ट्रांसफर किया. ए ने बी को संपत्ति बेचते समय यह शर्त लगाया कि बी उस प्रॉपर्टी को किसी और को नहीं बेचेगा, ट्रांसफर नहीं करेगा. Then this type of शर्त, this type of condition is void. यह शर्त जो है वो शून्य मानी जाएगी और
वो जो संपत्ति विक्रय जो है वो वैध माना जाएगा। सेकंड एग्जांपल, ए बी को अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफर करते हैं और उस पर एक शर्त लगाते हैं कि बी उस प्रॉपर्टी जो उन्होंने उनको ट्रांसफर की गई है, अंतरित की गई है, वो किसी और को नहीं बेचेंगे, केवल सी को बेच सकती है बस। सी को छोड़कर किसी को नहीं बेचेंगे। इस तरह की भी शर्त जो है वो एब्सोल्यूट रिस्ट्रिक्शन माना जाएगा, पूर्ण अवरोध माना जाएगा। और दिस कंडीशन इज आल्सो डीम्ड टू बी वायर्ड, दिस कंडीशन इज वायर्ड, ये शर्त भी शून्य मानी जाएगी और बी के फेवर में जो ए ने संपत्ति को अंतरित किया था वो वैध माना जाएगा। Then let us take another example, that is A transfer his property to B with the condition that B cannot transfer the property to anyone except C. Just pay attention, please. A transfers his property to B with the condition that B can transfer the property to anyone except C. This condition is known as partial restriction because it is said that property cannot be transferred to C only. It can be transferred to anyone. कि मतलब ए एक संपत्ति का अंतरण बी को करते हैं और कहते हैं कि ये संपत्ति जो है तुम दुनिया में किसी को भी बेच सकते हो, लेकिन तुम सी को नहीं बेचोगे। तो इस तरह का जो रिस्ट्रिक्शन है, जो शर्त है, जो अवरोध है, वो आंशिक अवरोध माना जाएगा, पार्शियल रिस्ट्रिक्शन माना जाएगा और ये रिस्ट्रिक्शन वैध होगा और ट्रांसफरी जो है अंतरती उसको ये रिस्ट्रिक्शन मानना पड़ेगा, शर्त को मानना पड़ेगा। अगर वो इस शर्त को नहीं मानता है तो प्रॉपर्टी विल रिवर्ट बैक टू द ट्रांसफरर। इस धारा के अंतर्गत हमने देखा कि पार्शियल रिस्ट्रिक्शन जो है उसको पूरा करना पड़ेगा अंतरती को। बट दिस सेक्शन है सर्टेन एक्सेप्शंस। Basically, two exceptions are there. Number one, the section makes two exceptions. First is in respect to lease, and second is regarding a property which is transferred to married woman who is not a Hindu, Muslim or Buddhist. तो इस सेक्शन के अंतर्गत हमने क्या देखा कि दो अपवाद हैं। एक है पट्टा से संबंधित और दूसरा है कोई संपत्ति अगर किसी शादी विवाहित महिला जो कि हिंदू, मुस्लिम और बुद्धिस्ट नहीं है, अगर उसको ट्रांसफर किया जाता है और उसके ऊपर अवरोध लगाया जाता है तो वो अवरोध वैलिड माना जाएगा। सो व्हाई इन दिस सिचुएशन? बिकॉज in case of lease, the transfer of limited interest is transferred. So if X is owner of the property, he makes a lease of his own property. So it means he is transferring only limited interest in favor of transferee. Lease, the person who makes the lease is called lessor and the person in whose favor lease is made is called lessee. So lessor is transferring only limited interest in favor of lessee. क्या transfer कर रहा है? He is transferring only right to enjoyment of the property. So therefore, if limited interest is being transferred by lessor to lessee, then he can impose certain restriction, or he can say, I am making lease in favor of you, but you cannot sublease this property. So this type of condition will be deemed to be valid and lessee is bound to fulfill that condition. Second is that married women, where a property is transferred to a married woman who is not Hindu, Muslim or Buddhist, the transferor can impose absolute restriction on it and such condition is valid because this provision does not, this is the provision which is not going to discriminate to the women of other religion because the personal law of Hindu, Muslim and Buddhist already for the validity of restraint on the alienation of the married women of these communities. It means personal law of the Hindu, Muslim and Buddhist already made provision that a married woman is there and a property has been transferred by anyone to him. A condition can be imposed that this married woman will not re-alienate this property to anyone, and this has been restricted in the personal law. That is why in this section
it is especially mentioned that if property is being transferred to Hindu, Muslim, and Buddhist women, then she is bound by the personal law not to realienate the property, and section especially has given exception to these type of women. So there are exceptions of section 10. दो तरह के अपवाद हैं, एक है पट्टा से संबंधित और दूसरा है विवाहित महिला जो कि हिंदू, बुद्धिस्ट और मुस्लिम नहीं है। इसका मतलब अगर women is Christian and property has been transferred in favor of a Christian woman, a condition can be imposed that she cannot re-alienate the property, and this condition is deemed to be valid, and that lady has to fulfill that condition. Okay, so now section 11. What is said in section 11? Section 11 is, you can say, will be read with section 10. Section 11 says that in an absolute transfer of the property, if transfer imposes any condition restraining the mode of its enjoyment by transferee, the condition is void and the transfer in favor of transferee will be valid. Transfer in favor of transferee is valid. So first of all, I am reading the section. Section says, where on a transfer of property and in case there is created absolutely in favor of any person, but the terms of the transfer directs that such interest shall be applied or enjoyed by him in a particular manner, he shall be entitled to receive and dispose of such interest as if there were no such direction. Where, the second para is saying, where any such direction has been made in respect of one piece of immovable property for the purpose of securing the beneficial enjoyment of another piece of such property, nothing in this section shall be deemed to affect any right which the transferor may have to enforce such direction or any remedy which he may have in respect of a breach thereof. So section 11 says that in an absolute transfer, so in an absolute transfer, what happens? What is transfer? Absolute transfer means what? Absolute transfer means ownership has been transferred. So section 11 says, especially it is said that in an absolute transfer of the property, if transferor imposes any condition restraining the mode of its enjoyment by transferee, the condition is void and the transfer in favor of transferee will be valid. Means once ownership has been transferred by transferor in favor of transferee, no condition can be imposed regarding the enjoyment of the property by the transferee. If this type of condition is imposed, that condition is deemed to be void and transfer will be valid. In this transfer, the condition is void if it's partial restriction, even if it is partially restricted. Okay. In earlier section, section 10, what we got? If partial restriction is permitted. But here, once property has been absolutely transferred, even partial restriction cannot be imposed by the transferor. Why? Because once absolute interest is transferred, it means ownership has been transferred. Once ownership has been transferred and transferee has become owner of the property, he has all rights in such property. And imposition of any condition on that particular property would affect the ownership. कि अगर कोई प्रॉपर्टी किसी आदमी को पूर्ण रूप में अंतरित कर दी जाती है, पूर्तियां अंतरित कर दी जाती है, तो वो उसका स्वामी हो जाएगा। अगर आदमी कोई उस संपत्ति का मालिक हो जाता है, तो जो अंतरण करता है उस पर कोई भी तरह की शर्त नहीं लगा सकता है, चाहे वो आंशिक शर्त हो, पूर्ण शर्त हो या कोई भी तरह की शर्त नहीं लगा सकता है कि आपको ये लगा सकता है कि अंतरती को यह शर्त का पालन करना होगा, और यदि वह शर्त का पालन नहीं करता है तो वो प्रॉपर्टी में अपना हक खो देगा। ऐसा कोई ऐसी कोई शर्त अंतरणकर्ता लगा नहीं सकता। अगर वो लगाता भी तो वो शर्त का पालन करने के लिए अंतरती बाध्य नहीं होगा, क्योंकि वह संपत्ति का एक बार अगर ओनरशिप उसके पास आ गई, he has become owner of that property, then he will get all the rights over such property
All the rights means he can enjoy the property, destroy the property, sell the property, etc., etc. For example, let A sells his house to B. Sell. The moment I use the word sell, it means ownership has been transferred. A sells his house to B with the condition that B will not give his house to anyone on rent. Then this condition is deemed to be void because ownership has been transferred by transferor in favor of transferee. So this condition is void and transfer in favor of B is valid and B is free to make the lease of this property, or B is free to give the house on rent to anyone. Okay? But it has also exception. What is the exception? If you see the second paragraph of section 11, it says that that if a person is owner of two adjacent properties, if any person is owner of two adjacent properties, then for the beneficial enjoyment of one piece of land, he can impose certain condition on the second piece of land that he is transferred to other person. Okay. So if a person is having two pieces of land, adjacent lands are there. On one piece of land, he is enjoying, on second piece of land, if he is transferring to someone, he can impose the condition. Why he is imposing the condition? Because that is going to affect the first piece of the land. Let us try to understand with the help of example. There is one person, Mr. A, and he is owner of two pieces of land that then those lands are adjacent to one another. On one piece of land, he is running a nursery school and kids are studying there. And the second piece of land, he is going to sell to Mr. B and impose one condition that I am transferring this property, I am selling this property to you, but you have not to run any liquor shop on this second piece of land. This condition is deemed to be valid. The reason is that on the first piece of land, one nursery school is being run and small kids are studying there, and if liquor shop is going to be open on the second piece of land that has been sold to Mr. B, then that is going to affect the children who are studying in the nursery, in that nursery school. So it means the condition which has been imposed is directly, indirectly for the beneficial enjoyment of the first piece of land. That's why this type of condition is valid. And the owner who is going to be the second piece, the owner of second piece of land, who has to fulfill the condition. If he says, no, I am not going to fulfill the condition, then he will lose the right over such property, because this condition is for the beneficial enjoyment of the first piece of land. तो यहाँ पे हम देखते हैं कि अगर कोई संपत्ति का पूर्ण रूपेण अंतरण कर भी दिया जाता है तो भी कभी शर्त लगाई जा सकती है, अगर सिचुएशन ऐसा है कैसा कि मान लीजिए ए है, ए के पास दो संपत्ति है, दोनों एडजेसेंट संपत्ति है, सटी हुई संपत्ति है, और संपत्ति के एक भाग पर मिस्टर ए अपना नर्सरी स्कूल चलाते हैं जिसमें छोटे छोटे बच्चे पढ़ते हैं। उन्होंने बगल वाली लैंड जो खाली थी, बैरन लैंड थी, उन्होंने बी को बेच दिया और इस शर्त के साथ बेचा कि तो आप इस पे कोई लिक्वर शॉप नहीं खोलेंगे, शराब की दुकान नहीं खोलेंगे, या किसी को शराब दुकान खोलने का आदेश नहीं देंगे या परमिशन नहीं देंगे। तो यहाँ पर ये कंडीशन, दो प्रॉपर्टी हैज बीन एब्सोल्युटली ट्रांसफर, क्योंकि बेच दी गई है। बेचने में क्या होता है कि ओनरशिप ट्रांसफर हो जाती है। फिर भी जो कंडीशन लगाई गई है दूसरे पीस ऑफ लैंड के ऊपर, जो ओनर है मिस्टर बी, उनके ऊपर जो भी कंडीशन लगाई गई है, बी उस कंडीशन को मानने के लिए बाध्य है कि जो कंडीशन है वो पहली प्रॉपर्टी है, पहली जो संपत्ति है उसके बेनिफिशियल एंजॉयमेंट की लगाई गई है। क्योंकि अगर दारू की दुकान उधर खुलती है, शराब की दुकान खुलती है, तो उसका डायरेक्टली इनडायरेक्टली इम्पैक्ट पहले पीस ऑफ लैंड पे जो नर्सरी स्कूल है, जो बच्चे पढ़ते हैं, उनको अफेक्ट करेगा। इसलिए बी को ये कंडीशन फुलफिल करना पड़ेगा, and he cannot say that I have become owner of the property, so I'm not bound to fulfill. Now, one more thing is important. What is basic difference between section 10 and 11? The basic difference between section 10 and 11 is section 10 is applicable to the transfer of absolute interest as well as partial interest, whereas section 11 is applied only those transfers which are of absolute interest in nature, means absolute interest has been transferred.
लाइक सेल एंड गिफ्ट। ओके, तो धारा 10 उन मामलों में लागू होती है जहां पे या तो पूर्णतया संपत्ति का अंतरण किया गया, पूर्ण हित का अंतरण हो या आंशिक हित का अंतरण हो। लेकिन धारा 11 के अंतर्गत, धारा 11 के अंतर्गत केवल जब संपत्ति का पूर्ण रूपेण अंतरण होता है तभी धारा 11 लगती है। जैसे कि संपत्ति पूर्ण रूप से अंतरित कब मानी जाएगी, धारा जब संपत्ति का या तो विक्रय हो जाए या फिर दान हो जाए। दूसरा क्या है, दूसरा डिफरेंस क्या हो सकता है, इन सेक्शन 10 द कंडीशन is that transferee cannot transfer the property, whereas in section 11 the condition is that transferee cannot have the free enjoyment of the property। तो धारा 10 में जो रिस्ट्रिक्शन लगाया जाता है वो एब्सोल्यूट नेचर का होता है कि आप इस संपत्ति का अंतरण किसी को कर ही नहीं सकते हैं, एब्सोल्यूट रिस्ट्रिक्शन होता है। बट धारा 11 में क्या होता है, धारा 11 में इवन पार्शियल रिस्ट्रिक्शन इज नॉट परमिटेड, आंतरिक शर्त भी आंशिक शर्त भी नहीं लगाई जा सकती है। धारा 11 में आंशिक शर्त लगाना भी शून्य माना जाता है। तो आज हमने देखा कि सशर्त अंतरण क्या होता है। वी हैव ट्राइड टू अंडरस्टैंड अबाउट द conditional transfer with the help of various section. I hope the things are good and you are able to understand. So thank you very much.